2023 pali zisankho zitatu zofunikira kwambiri zimene zikufuna kuchitika. Ku Nigeria anasankha kale president watsopano mwezi wa February. Ku Pakistani zichitika mu Oktoba. Komanso mdziko la Turkey chisankho chosankha president watsopano chichitika la Mulungu pa 14 May. Chimenechi ndi chisankho chofunikira kwambiri ku maiko a Russia komanso America. Zotsatira zimene zingabwere kumeneko zidzapanga benefit either Russia kapena NATO. Amene akulamulira Turkey panopa President Erdogan ndi mmodzi mwa atsogoleri amphamvu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Iyeyu amathandizanso zigawenga m'maiko a Libya, Syria, Palestine komanso Sudan. Maiko amene ndatchulawa kukuchitika nkhondo zosiyanasiyana. Ndiye Erdogan amathandiza zigawenga zina kumeneko kumazipasa zida za nkhondo komanso ndrama. Akangoluza chisankho chimenechi ndiye kuti zinthu zambiri zisintha maiko amenewa, chifukwa boma latsopano likabwera likhalanso ndi mapulani ena. Kumbali ya America ndi anzawo akufunisisa president ameneyu ataluza chisankho. Timaona maiko ambiri mukamachitika chisankho America imakhala ndi mbali, imafuna candidate amene akugwirizana ndi fundo zawo. Ndiye la Mulungu likubwerali pa 14 May anthu akupita kuvota mdziko la Turkey. America sikufuna kuti Erdogan awine, ikufuna otsutsa boma awine. Pali zifukwa zingapo zimene America ikufunira zimenezi. Mwazina, Erdogan ndi best friend wa Vladimir Putin, amapangira limodzi mabizinesi osiyanasiyana, komanso Turkey imagula ma missile air defense system aku Russia. Itayamba nkhondo ku Ukraine, America ndi anzawo anakhazikitsa ma sanctions olesa maiko onse kupanga business ndi Russia. Koma Erdogan amene ndi boma lake akupitirizabe kumagula zinthu zosiyanasiyana m'dziko limeneli. Taona miyezi iwiri yapitayi kampani ya ku Russia inamanga nuclear plant m'dziko la Turkey. America ikaona zimenezi ikumaganiza kuti Erdogan ndi mtirakuwiri amene akumagwirizana ndi number 1 enemy wa bungwe la NATO, ndipo chifukwa chake akufuna kuti aluze chisankho. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ubale wa president amene ndi America ndi ovuta kuyambira kale. Mu 2016 asilikali ena ankafuna kulanda boma la Turkey, ndipo President Erdogan adadzudzula America kunena kuti ndi imene inakoza chiwembucho. Inu mukudziwa kuti 2014 Russia inalanda Crimea. Amene Erdogan ndi mnzake wa Putin. Ndi pa nthawi imene ankamenyana Ukraine ndi Russia mu 2014 iye anali neutral, sanatengepo mbali. America ndi anzawo sizinasangalatse chifukwa Erdogan ndi member wa NATO, ndi amafunisisa kunena kuti adzudzule Russia, koma chifukwa cha ubale wake ndi Putin sanafune kutero. Mu 2016 America inatuma asilikali kuti alande boma lake, koma zinakanika. Ndi Erdogan adabwera pa wailesi ndi kudzudzula America kuti ndi imene imakonza chiwembu chofuna kumanda boma. Kuyambira pomwepo ubale wa America ndi president ameneyo siwabwino konse. Iye amaoneka kuti amagwirizanabe kwambiri ndi Putin kuyerekeza ndi mapresident aku America. In short, ndikhoza kunena kuti he is the best friend of Putin and he don't accept any task from NATO that will destroy Russia. Tikudziwa kuti aneto amene wamatha kutumana mwina amantuma kuti atapita kukampangiza kuti Putin, koma iye chifukwa cha best friend umene ali nawo ndi Putin samalola zimenezo. Ichitu ndi chifukwa chake America ndi anzawo akufuna kuti achoke. Chisankho chimenechi ndi chovuta kwambiri chifukwa zipani zaphatikizana ndi kupanga alliance. Zili ngati zomwe zija zimene zinachitika 2020 kumalawi kuno, pamene zipani zinapanga mgwirizano pofuna kupeza 50+1. Kafukufuku amene wachitika kumeneko akuonesa kuti President Erdogan akhoza kuluza, ndipo amene angawine ndi otsutsa boma. Mu 2020 Afrobarometer kumalawi kuno inalosera kuti Dos Alliance iwina chisankho, ndipo zinachitikadi. Ukunso kuli bungwe limene lapanga kafukufuku ndipo lapeza kuti
President Erdogan aluza ndipo amene atawine ndotsutsa boma. Kodi zimenezi zikukhala choncho chifukwa chani? Erdogan walamulira dziko la Turkey kwa zaka 20 kuyambira 2003 mpaka 2023. Mu nthawi yake anapanga zitukuko zotamandika. Anamanga misewu yapamwamba, ma buildings, anakweza ntchito za maphunziro, za umoyo, anathesa ulova, anathesa umphawi, ma business anakwera, ndalama inali yamphamvu, komanso anapanga Turkey kukhala dziko limodzi la mphamvu kwambiri pa dziko lapansi. Asilikali a Turkey ndi amphamvu kwambiri, kulinso nuclear kumeneko. Ndi dziko limodzi lopsa pa dziko lapansi chifukwa ndi member wa NATO. Ndizo sezi zachitika mu nthawi ya Erdogan, kusenza kuti Erdogan he make Turkey great again. Ndikunena kuti great again chifukwa Turkey tu ndi Ottoman Empire, kale inali dziko lalikulu kwambiri. Itangothawa dowani dzikoli linasanduka chipepala. Erdogan atamba kulamulira 2003 anapanga Turkey kukhalanso great again. Komano mu zaka ziwiri zapitazi zinthu zinasintha ku Turkey. Inflation ndiyokwera, ntchito zikusowa, katundu anakwera mitengo pansika, achinyamata kuthawira kunja kusaka ntchito. Anthu ena mdzikolo amamutenga sunga dictator. 90% ya media kungoyambira wireless, newspaper komanso TV stations zimayendesedwa either ndi iyeyo, abale ake kapena anzake. Palinso nkhani imene yangochitika kumene ya chivomerezi chimene chinagwedeza kupha anthu 50,000 komanso kuononga nyumba za anthu oposa 14 million. Anthu ambiri akusowa pokhala chifukwa cha chivomerezi chimenechi. Ukufunika mabiliyoni a ndalama. Zifukwa ngati zimenezi ndi zimene zachititsa kuti anthu ayambe kudana naye, ndipo achinyamata ambiri akuchita kunenetsa kuti amene achoke. Tikhoza kuona pamenepa kuti president ameneyo wakhalisa pa mpando 2003 kuzafika 2023, 20 years akulamulirabe. Ndi nthawi yayitali kwambiri. Komabe chosangalatsa nchona kuti iyeyu anachita zinthu zapamwamba. Mukapita ku Turkey mukapeza kuti tourism ndiyokwera, misewu yake ndiyokongola, kuli ma apartment, ma buildings atali kumeneko, maphunziro ake ndokwera, za umoyo, umphawi kulibe ndochepa, ulova unatha mu nthawi yake imeneyo. Komanso ndalama yawo ndi yamphamvu. Anapanganso Turkey asilikali yake ndi amphamvu kwambiri. Zimenezi zimene anthu amatamanda nazo. Koma zaka ziwiri zapitazi, zaka za corona ndi nkhondo imene ya Ukraine yo, zinthu zasinthiratu ku Turkey. Inflation yakwera, ntchito zikusowa, katundu anakweranso mtengo, achinyamata kuthawira kunja kukasaka green pasture. Komanso iyeyu ali ndi vuto ena kuti akumazitenga ngati dictator. Ma media onse, ma newspaper, ma wireless, ma TV zambiri zili m'manja mwake, mwa anzake, mwa abale ake, komanso akuchipani kwake. Panopa achinyamata ambiri anenetsa kuti iyeyu sakufunanso, akufuna change, akufuna kuti achoke. President Erdogan akuyimira mgwirizano wa zipani zimene zikutchedwa kuti People's Alliance. Mu manifesto yake walonjeza kukweza ntchito za chuma, kutsitsa ma interest rate, komanso walonjeza independent Turkey osati kukhala puppet wa dziko lake. President ameneyu misonkhano yake akunenetsa kunena kuti ine ndikadzawina sindidzalola kuti America izindiuza chochita, sindidzalola kuti NATO kapena Britain azindiuza chochita. Ineyo ndikufuna kuti Turkey likhale dziko loyima palokha. Amene akupikisana naye kwambiri ndi Mr. Kemo amene akuyimira zipani 6 zotsutsa boma. Zipani zimenezi zapanga mgwirizano umene kutchedwa kuti National Alliance. Tikukumbukira umalawi kuno zinachitikanso zipani 9 zinapanga mgwirizano umene watchedwa kuti DOS Alliance. Ukunso ku Turkey zipani 6 zapanga mgwirizano umene kutchedwa kuti National Alliance. Zipani zimene zitu zinachita kuuzidwa ndi America pamodzi ndi anzawo kuti mpange mgwirizano kuti tingwetsa ameneyo ndiye zapanga. Kumalawi kunonso tinaziona 2020 pamene zipani zinapanga mgwirizano, azibusa, majaji ndi anthu ena amabungwe atawuza kuti pangani mgwirizano.
koma samadziwa chimene akuchita. Ndi ziri kuziona lero zikuvutazi. Ukuso kuteke America, Germany, France, Britain azuza zipani 6 zimenezi kuti mpange mgwirizano ndi chonga choti mugwetse ndani Erdogan. Zachitikadi zimenezi. Kuli mgwirizano kumeneko umene kutchedwa kuti National Alliance. Mtsogoleri wa mgwirizano umenewu Mr. Kemo alonjeza kuthana ndi katangale, kuthana ndi ulova, kukhazikitsa ufulu wa democracy, kuthetsa kusankhana mitundu, kuthamangitsa marefugees ku Syria kuti abwerere kwawo. Tikudziwa kuti kumeneko kuli marefugees ambiri ku Syria. Ndi iye walonjeza kuti akangowina awathamangitsa onsewo azibwerera kwawo. Komanso mkulu ameneyo walonjeza kuti akadzalowa mboma adzapanga ubale wabwino ndi dziko la America, Britain, Germany komanso European Union.